Chiapas, an Stát is fuide ó dheas agus is boichte I Meicsiceo. Os rud é go bhfuil an trosachóireacht fós ag fás an seo, is minic a thugtar nádúrtha áilleacht nádúrtha an cheantar. Tarlum chun taiscéile a dhéanamh a bhfuil le tairiscint ag Chiapas. Dan mé ag gcathair San Cristóbal de las Casas le ling mo chuid ama I Chiapas, ba bhunát bha í seo, mar is féidir go leor tros le timpeall an Stát a thógáil as seo. Ba é an céad tros a rinne mé ná tros do creta 7 nóir 10 go palenque sa túisceart. Cuim sig an tros seo cuairtaine gá as áling sa ceantar chomh. Bailíoch mé ó mar bhrúna hóige ag leathúir tar éis a trí maidin, agus thimánamar 3 óra roimh stopa le haigbric fásta buffet in Ocosingo. Gacéine agus fáilte raibh agua azul nó isce gurm, tá sé 6 chlórmhar ach tá mé an seo maidin. Níl sé néadlog go fóil, tusgur dairg mé ag leathúir tréis, ó dag mé ag leathúir tréis 3 maidin ó San Cristóbal agus an éis tá míad fós a Chiapas ach tá míad an áit anna difriúil, tá 3 stopanna a going in nómh ar tros lé agus seo é an céad ceann as áling ar fad. Ní lis go an féidirling snáb a dhéanamh. Tá am a colas snáb arm sarí nó tá mé réig. Wow, tá an áit seo go híomhing ar fad agus tá sé te an seo buchas a dia. Foréir tá sé ródán séireach chun snáb a dhéanamh ach tá míad ag dul chuig as eile darban nídhreach tar éis é seo agus deirtear beidir go mbeadh an snáb a dhéanamh an sin. Ach tá sé go híomhing chun siúil timpeall agus féicear na roichanna seo. Tar éis ár Stát ag agua azul, thimánamar uair eile ó thuaig go dtí an as ag míosáiltha. Fáilte raibh míosáiltha mé féad agus na céad cóirde, tá sé cóganóthach an seo ach tá sé go híomhing chum cínta anna bhd de leabhar léig chun stop a bheith go sa glúis seán. Bhí sé cóganóthach an sin, thóg sé anna chuid ama chun siúlóid a dhéanamh timpeall an as just beagán agus ní dócha anis go méid an tamagam chun snáb a bheith gom mar nílach leabhar chuig an gring an seo ach fécann sé go hanamh ach wow, beidir go bhfuil sé man léanais sé sin an fág go bhfuil sé cóganóthach ach ceapan go bhfuil gacéine sa domhan. An seo faoi láthair sé seo an áit is gnóthaí go bhacha mé le fada anis áit nádúrtha cosúla seo. So sin sa múil tuis go bhfuil míad i lár an élis gom cabhfuil míad rilí. Níl míad cóngracht a aon cathair seachas palenque. Yeah, thank you, sin é. Ach yeah, tá nádúr an seo go híomhing tá míad ar as sa dopper a ríis. Tá hena goibh ar dar nóig bhíos chun léimte seach an seo. Tá spotta íomhing a gcuig an seo, so léimas isteach, támsásta bhí sé cómhfuir agus breid sin tá sin go cúntaach ar fad agus támsásta go raibh an taimagam, leis cá mé rigadíon bus.
agus inis príomh-achtar an lá tá mé díreachtarí siúise an seo go palenque agus tá sé an anna te ar fad agus seo é an céad uair go bhfuilm chun tros a dhéanamh go neamhsplách tros greibh treorathe agam in Chichen Itza agus Flores agus bhí mé leis na Calíní sa cín eile so seo é an chéad uair in éonar ach ceapan go bhfuil golóir ólas agam faoin na bhaige agus mar sin de inis chun fétanteir agus taitnamh a bhaint as. Tá templóid sin anas múl ar fad. Templóid na inscriptions an tenamatá ar as béarla agus sé sin go bhfuil scríomhnóireacht hieroglyphics a haithégant le fáil istigh an sin. Tá cúpla cínacha ón stair ach tá ceann amháin ón todhchaí ón bhliain 1700 is a 72 so ní lis gom cad é an scéal leis an todhchaí agus na máigig ach tá sé sa múl sé seo an céad uair gur cúla mé faoi seo. Chomh le fothracha deachaibh na hamáigig a bhreathnú hí flóra agus fána i balenque có sa múl agus muid sa dofer. Chunnig mé fiú birds bedáin i green. An glosan sé bhéh sin ar ais sa dofer cínta. Rud a bháin go bhfuil ólas agam ar faoi palenque ná go bhfuil ach tá rud ar my love. Duffer níl ach cúig fáin géad den áit seo seandálathe is tóca excavated níl ach cúig fáin géad le feicáil an seo so tá gach rud eile nócha cúig fáin géad clúdathe go thomláin an seo. Ó cad atá feicithe gom go dtí anois tá na mion sonrathe is sa léire agus is difriúla an seo ná éon fothraach eile atá feicthe agam go dtí anois. Fécinn sé difriúil, ní féidir le mé a bhíú mar ní lis agam go dtíreach cad atá againn ach fécinn sé difriúil tá stíl altarachta difriúil ann níl an pyramid an taon crot atá againn tá fuinóige an seo I rointómh rointas na ferganmh agus má rinne tú na cín eile tí cail Chichen Itza péród eile agus muna bhfuil tú cínte ceapan gur fiú é teacht an seo go fóil comá. Tá an star an seo balenque anna cosúil leis an star na sa fothraigh eile a thugus cuairte hena féin a thosaigh sé thart ar 200 ribhchríost agus bhí maith ann bhí an rud ar fad críochnathe thart ar 900 tar éis Christ AD. So má tá simime go in san fothraigh ag níl na fí seán eile ó America láir feicithe go féic an seo agus é ceann. Well, sin deire le palenque tá mé críochnathe an seo caiigh mé rá gur fiú é teacht an seo tá sé sa múl, tá sé go híoming, tá sé cóte agus paréir seo é an fothraach maigach deirnach a bheith agáil agam ar an dros seo so yeah, Tom Bronach chun é ágáil fuair mé an taitnamh an stair agus mar sin de tá sé cósta múl agus mátá sima gut sa stair sa seandálaíocht díortha eile éad tar an seo is fiú é. An druid séici an seo balenque tá sé cosú leis an ceanna gorcaig. Palenque vítamant 6 uair cléige gin ar ais go San Cristóbal ag srise ag leathuair tar éis 10 san oíche. Díomh ar maidin gachéine seo é mo lá déirnach an seo in San Cristóbal agus actually tá mé ag dul ar tros lei so ní beag mé fiúid seo sa chathair ach ceapan go bhfuil anna cuid sa chathair feicithe gom hena féin agus in nómh tá mé ag dul uair go le ón áit seo tá canyon darb anam sumadero agus fécinn sé anna dheas anna óid ar fad ar lína agus deirtar gur bé ceantas na trosanna lei is fearr a dhéanamh ón áit seo so tá mé ag fágáil a cúpla nóid. Fuail mé leis an rúpa I bríomh cearnóg áling San Cristóbal agus cuamar ar ár nachdra.
cuamar trí príomh cathair na Stáite, Tuxtla Gutiérrez, agus chunigh mar roirc lán léargas don cathair ar drapa go bár an camión. Tá míad sa forc náisiúnta anis sumadéiro agus féic ar an roirc. Tá sé go híomhing fécinn sé cosúla gríon graf, ní fécinn sé fíor an éalchar go híomhing. Ba míad ag tógáil bád an seo agus mar sé hart ar 3 uair clig ceapam tríd an canyon sin so tá méid tanúla sin. Tá an canyon seo 800 méadar san ord, so tá sé anna ord ar fad agus tá sé códaíonn comá ag an áit is daine tá sé níos mó ná 200 méadar sa dain ceapan 250, so ní féidir leat snáb a dhéanamh ann agus tá crogal in san uisce, so ní bheith mé ag snáb an nómh. Ach tá sé ceangailte le damba hydroelectricach a tógach an seo cúpla bliain ó shin, agus ribh sin ní raibh na bád in ann dul isteach. Tás go raibh sé ro íseal agus bhí sé actually don séireach chun a bheith ag dul sa tro ceart agus mar sinnde ach an sin díoch levéil an uisce leis an damba agus níos is féidir leat bád a thógáil tríd. So sin cadatá á dhéanamh go an nómh. Tá mí díreach chun fágáil inis ar an mád agus tá sé te. Tá sé seo do chreirte tá míad ag dul faoin as inis tá sé an sin go háling féicear seo. Tá míad ag éirí flucad inis. Réir tá an canyon seo sa lach golóir sin an taonród tá sé go híomhing ach tá anna cuid brúscar an seo cuma. Wow, caithfidh mé ará go raibh sé sin anna speisialta. Sé sin ceann is de rudaí is fearr go rinne mé ar an dros seo go thomláin den sé seachtain. Bhí sé go híomhing, bhí na roircanna
ó den sco agus na hanmhathe níach mé an méid sin crugil riamh a héal bhí sé cósa múl agus na héin comá má tá simime go ina bheith fécin ar na héin bhí éon fír sa múl agus fír de friúla an sin stopper é mália dar bannam Chiapas a Corso agus bhí lóna gomanse le ma chuirú an tros lei agus anis táid ag fágáil agus ag dul thnáis go San Cristóbal. Well gach éine táid arás is San Cristóbal a ríis agus tá sé ag stelabáistí agus tá mé fuair I ma bhrístegara a ríis so tá an aimseir an seo díú cosú leis an aimseir in éireann agus nach bhfuil sin gohúntaach mar tá mé ag teacht thnáis go éire a ríis ar an ina inúmh an mórc. An mórach beag mé ag fila go Cancún ach na sé seachtain seo leat bhí siad ar fad. Agus ní féidir lom focail crín a chur ar na seachtain. Bhí gach tír códifriúil leis na tíortha eile. Gach áit, gach cathair agus gach baile na rás na daoine a bhualas le an seo. Seo é mo chéad uair ag taisteal ina éonar den fad seo agus bhí sé éasca an seo. Caithfidh mé a rá má tá tú ag smíine faoi teacht an seo de éonar tá sé ceart galóir, bhí sé ceart galóir dom, bhí sé sa bháilta ní raibh in ná séir ní credim ag amar bit tá daoine béasach, tá daoine deas cabhrach, tá na taistealaí eile cócabhrach agus deas comá cócardúil agus taithí Dochreita, bhí féidir an focail a chuir. Agus foréir a chuoine úsa tus go raibh Cancún fecha a gcuibh hana féin ma fí seán Cancún tá sé an sin. Agus is féidir le fécinn tar sin. Ní beag mé ag tafadáin uair seo tus gohfuil sé fecha agam hana féin. So, is fuúil ó mé rá ach go dtí an céadáis eile. Slán libh!